Цӕгат Ирыстоны ацы Цӕгат Кавказы федералон зылды джиу-джитсуйӕ ерыстӕ ӕмӕ чемпионаты дыууӕ къӕпхӕны. Бацархайдтой дзы 140 спортсмены. Уӕлахиздзаутӕ ацӕудзысты ӕппӕтуӕрӕсеон ерыстӕм. Тренеры амынддзинӕдтӕ ерысы размӕ ӕмӕ уый фӕстӕ райдыдта джиу-джитсуйӕ тох. Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионаты архайынц хуыздӕр спортсментӕ Цӕгат Ирыстонӕй, Кӕсӕг-Балхъарӕй, Дагестанӕй. Ӕдӕппӕтӕй 140 спортсмены. Уӕвгӕ ахӕм ӕмвӕзадыл ерыстӕ республикӕйы арӕзт ӕрцыдысты фыццаг хатт. Мы хотим этими соревнованиями привлечь и привлечь побольше участников в соревнованиях по джиу-джитсу из других регионов нашего округа. И заодно организовать встречи наших спортсменов с представителями других регионов. Фыццаджыдӕр ерыстӕ пайда сты спортсменты техникон цӕттӕдзинад бӕрзонддӕр кӕнынӕн. Сӕ сӕйраг хӕс у архайын тагъд ӕмӕ ӕнӕкъуылымпытӕй. Алы спортсмены дӕр хъӕуы равдисын, цы зоны ацы спорты хуызы, уый. Ахсджиаг сты канд спортивон цӕттӕдзинад ӕмӕ техникон зонындзинӕдтӕ нӕ, фӕлӕ ма уӕлахизмӕ тырнындзинад дӕр. Для кого-то это может быть первые соревнования, чтобы достичь каких-то целей в дальнейшем. Для кого-то это уже вторые, третьи соревнования, чтобы отобраться на Россию. Это было довольно тяжело бороться. Каждый соперник дерется по-своему. Каждому надо подобрать свой вид схватки, чтобы одолеть его. Ну, я готовился тяжело, усердно, каждый день я занимался. Чемпионат арӕзт ӕрцыд дыууӕ къӕпхӕнӕй. Файтингом къӕпхӕны уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодта республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министр Кочиты Сослан. Фыццаг дыууӕ бынаты цы лӕппутӕ бацахстой, уыдон сӕхи цӕттӕ кӕндзысты Уӕрӕсейы ерыстӕ ӕмӕ чемпионатмӕ. Уыдзысты ног азы январь ӕмӕ февралы. Гукаты Иринӕ, Голобаты Аннӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.